Y claro, nos ta for commercial break, pero nos ta na Trash by Ronchi y Ronchi di awe ta bolto trash. Saca tur cos pa tur size, pa tur edad, pa tur gusto y di tur color. Sigur cu si, y nos ta mustra den groepje awo. Join us, join us. E temporada aki no necesariamente mester match outfit. Ma Dijan beyo den e cocktail dress aki, pero el a dicidi di usa tas y accessories nan den turquoise pa atrobe trece elemento di color den un paña cu ta un simple color. Yes. Dus bo bay mane un full tone y bo bay mane Si, sigur cu si. Mane Kalen beyo den e suit e dress aki den royal, super cute, e ta un scarf dress y nos a subi e level di dress, dus di e formality cu e silver shawl, e silver bag, super, bo luscious, fresco, dushi. Mane un trahe asina cu bo bisti, mane bo bisti anochi tempran y bo bisti den dia tambe, toch? Sigur, sigur cu si. Wak black and white. Black and white Very and hot a trend. Touch of color. Touch of color. Nos a dicidi di echt e elemento di color cu oranje. Y e bisti ta super cute, so un banda ta cortico y otro banda ta largo. Hopi hot style, hopi hot look. Y black and white, hopi in tambe. Si, super. Wow, I love this dress. Aki ta bello, un deep amethyst metallic, completely ruched dress. Wak con cute purple ta keda cu pink combina. Hopi biaha bo no ta pensa cu por combina biña cu rosa. Pero otro cos tambe, Ronchi, cu ora cu ta ruche, si no biaha bo tin tendencia pensa cu bo ta bay mustra mas gordo y juist niet, hè? No, E ta no, disimula, no? Era sigur cu si. Esey ta pa fashion tips, professora tambe, nos tin cu duna fashion tips. Definitely turquoise cu biña. Wak e trend aki cu bello earrings nan, e tasha, e bracelet y su simple dress den turquoise atrobe bo lanta full e look y ta mas interesante. Y ta haci full diferente tambe, Si. No? So biaha bo bisa bo no ta cumpra shimis, pero shimis nan despues rato tur hende conoce, pero si bo combina cu color diferente, Diferente e ta color. mustra diferente. Wow, Print I like, shirts it's pa hopi hende nice. homber. Very hot item e temporada aki, combina cu su black chino pants. Esaki ta e Esaki ta black chino pants? Si, e chino pants cu ta un carson mas deftig den corte di jeans. Dus Dus e ta un corte di jeans, pero ta tela mas deftig. Correcto. Y ta straight. Y e ta slim fit, si. E ta slim fit, no straight, slim fit. Slim fit, si, sigur cu si. Okay, great, Iron, you look great. Anto, nos ta sigui cu mas di e Elmer, si, e ta bin cu e wine chino pants, den color burgundy. Y nos a combina cu silver, grey, charcoal striped shirt, un look un tiki mas casual, pero atrobe pa mustra cu casual, pa mustra netjes toch. Anto, hera bo tin e suit cumpra, ban bisa un suit nan cu no ta mucho deftig, pa dal un suit na grijs, maar riba dje, ta keda toch Blazer, deftig. Si. Blazer, right. I love red. It's Si, echt the color of the season. Si, Lionel den e camisa aki super nice. Basta echt cu e piping, e printing y cu e heather grey chino pants. Esaki ta un carson hopi comodo, pero e ta mustra formal toch. Osea, e look ta super nice. Ta comodo? Si, no? Ok. Tremendo dia ta. Max tambe wa e indigo print, e paisley print shirt, mas casual, cu su carson striped, hopi sutil striped. Atrobe un look. Hopi camisa cu prints tambe. Diferente tipo di prints pa guys. Super hot item pa e fin di aña aki ta camisa cu prints pa hende homber. Y ami ta keda, bo sa, mi ta falta di jeans. Ta straño cu no tin jeans den coleccion. Pasobra normal di temporada aki nos ta habri cu hopi jeans. Chino pants. Chino pants, ok. Super nice. Cut, a si, e chino pants e cut di jeans, pero e ta tela, right? E ta tela mas formal. Mas formal, formal y e ta slim fit. E ta slim fit. Mi ta kere e moda internacional mira cu hende homber, berdad, kier tin jeans 24/7 bisti. No way. Esaki ta e answer to that. Casi jeans. E ta dice e fit jeans, pero no ta jeans. Y no e camisa mi bisa pa durante dia, pa bay misa. Esaki bisti den dia, anochi, depende con accessorise, un deep teal. Y tur e corte nan e bias cuts nan tambe ta hopi flattering pa parti di e hip area. Ronchi ta duna un bunita nomber, is very flattering. Shona na cas, laga nos papia na Papiamento Criollo, e ta sconde y tur e curva nan cu ta di mas, sei que men, bo ta keda mustra nechi nechi, pero tur e un brolo cu ta di mas, ta tapa boy nan. Ta disimula nan, sigur cu si, sigur cu si. E ta disimula nan, esey ta palabra. Sharincha? Violet atrobe, bello color, echt un flirty dress. Esaki ta un inspiration di tennis outfit, pero asina mas formal. Moda ta hungando hopi awo cu casual silhouettes, pero cu textura nan formal, cu ta resultando hopi exitoso. Ok. Blue again. Bunita blue. Bawa, hopi blauw. E royal blue. Esaki un bello cocktail dress, super nice, ku tin hopi detaye e parti ariba. Elogia tambe super cute. Bisti den un super nice set. Si bo wak esaki ta un blusa sheer, manganan sheer, e print y un super nice carson. E ta eigenlijk un jegging. Ta comodo, no? Esaki ta un jegging. Ah, un jegging. Ok. Ta e yu di jeans ku legging. Jegging. Ah, bueno, asina, yendi, Yendi nomber nobo. Yendi nomber na nobo y berdad. Esaki tambe ta un look hopi nice ku Nicole tin, ba combine Black preto and ku gold. Basa, the 80s are back den e sentido di e combinacion di e colornan. Dus super nice. Y e frills aki tambe, no? Ta di 80s. Si, e peplum. Si. Sigur wak, skin tone tambe ta un hot trend. Echt e color Kanchi beige, e tambe. Kanchi, e sutil use di sequins ta haciele atrobe un cocktail dress super nice y comodo. Kathleen atrobe un look retro. Añanan 40, bo mesa ora Dior a subi e hemlines dan di the new look. Esaki ta e hemline ku e tempo ei ta usa ku, si mi no ta fout, ta e midi hemline. E midi, right. Midi. Midi. Net bou di e, net tussen de enkel ku e E rudia. Rudia. Danki, Jax. E Stephanie de un bello cora, wak e uso di studding, un look un tiki mas modern, mas playful. Posa ku ta Manera pa clubbing que Si, se correcto, pa fun nights out. Ok, esey ke men ku boso wak kaba tur lokual boso por haña na Trash by Ronchi. Ronchi ta tur dia for di 9 or te ku Te ku 7, di 10 or mainta pa 7 or di atardi. Nos ta Kuminsá tiki mas laat? Pa keda habrí te mas laat, correcto. 10 or mainta te ku 7 or di anochi. Ruben, bo a wak e column nechi ku nos tin na Trash? Wow. Mi a tende Ronchi un rato pasá bisa ku e koló di e season aki ta blou. Pero e kòrá ta influensiando tur kaminda. Correctamente. Bisa bo, Tin si nos hopi lo kai kòrá. den Kòrá ta temporada di Pasku. elekshon, Ding Ding lo tabata felis.